Ninja. Quelle était cette voix à ma fenêtre la nuit de mes 20 ans? C'était toi, Antonin? C'était toi, Artaud? Dès cet instant, mon esprit a fleuri à travers sa prison osseuse, comme des taches de soleil sur la neige sombre. Et maintenant, je ne puis plus aller sommeiller, à l'ombre des ombres, comme la petite cirque de mon passé. Il y a de cela un siècle, les visions m'habitent, aléatoires pour la raison trempée. Pour ces chiens de frocard, taillés dans l'urabiline, dont la vie est identique au chat persan, qui ronronne et meurt ses 7 vies, sur les genoux racornis d'un célibat. Oui, j'ai pénétré si loin sur mon wapiti fidèle, ce dernier concile des sachem sur la pointe de l'axe, le troublant communiqué reçu de votre extrémité, en langage de vibration, frappé sur cette ligne d'espace à l'aide du brin de blé. Eh bien, à la prochaine inclinaison de la balloune. Oh, avant de te quitter, Artaud, je dois te dire, oui, Antonin, elle m'a quitté, évidemment. Mais ça me fait du bien de savoir que tu sais, on se comprend si bien. Et ça, au 21 entre Scorpion et Sagittaire, au revoir. La lune nuit, à l'homme pigeon, à l'homme clos, la femme aux étagères tricotant ses troupeaux. Je suis muet au songe croissant de l'échange. Les globes épousent les menhirs. Ils lessivent ensemble des itinéraires exotiques. Sous les planches, aux commissures impeccables. Loin, très loin, les cales d'ombre. L'amour carrier pend aux falaises de l'intérieur. Au grand murmure des liens, tes bras font des hélices. Tout vent, qui vient, avance vers la mort. Tombe dans l'oubli abusif et secrète le sort. Silence et ses vestiges friables. Temps et temps dans la bande des conifères. Mes doigts s'éteignent en remous froid. La hache brise la tête pivotante. Sachet renversé se vidant dans le miroir. La terre s'ouvre sous mon poids d'angoisse. Elle tremble sous moi. Elle a montré son ventre rugissant et sa nuit noire. Et je vois s'enliser les peupliers. Je ne puis supporter que la lumière s'éteigne et m'abandonne à mourir. Qu'elle ne lacère plus le chemin. Qu'elle ne distingue plus la maison. Où j'avais des fleurs, où j'avais des chambres. Des cerceaux d'enfants suspendus partout. Des seaux qui grinçaient remplis d'eau de pluie. J'écoute battre en moi un cœur étrange qui me frappe au cœur 1000 fois trop fort. Toute chair chancelle et l'âme elle-même, et ce ravin fou qui gronde et qui roule dans le sein des fleuves désespérés. Vous aviez un nom, même votre songe traçait des anneaux, des dessins parfaits, des cris familiers jaillissaient du monde, et vous habitiez le temps des bourreaux. La terre sous moi se creuse une tombe, des effrois géants brisent le silence, vous chasse à longs cris, cède sous vos pas, elle vous reprend au fond de son ventre, vous berce et vous tord, vous arrache à l'herbe, aux hortensias, aux pluies et aux femmes, au sommeil léger des vieilles automnes. Quand on craint pour soi les voleurs de pommes, la terre trahit les noms et les formes. Changez de chair et tournerez cendre, sans m'avoir laissé le temps d'oublier. La face inconnue qu'allez-vous trompiez. Le temps en petite coupure, la terre par bande d'éternité. La silhouette de l'homme à son fil d'étoile, une lame entre les dents. Ses bras trop grands ferment l'horizon. Une humeur de tendresse lui ferme les yeux. Son vêtement se perd dans la boue des armoires. Le temps lui ressemble. Il a des cils sur les larmes et de la rosée sous les ongles. C'est lui qui siffle au-dessus des eaux où il se perche. Il dort moins souvent que jadis, le temps en petite coupure. Le bris de la nuit, il étreint des soleils ronds et mous, des essaims de planètes fraîches sortent de ses paupières. Il crée, il meugle aux couleurs dont sa bouche ruisselle, lui dont la silhouette ressemble à celle d'un pendu. La gorge tranchée par le cri, il crée, et l'objet traverse son corps, nu comme une aile de foudre qui le tache de sang. Onglé après onglé parmi les déchirures, toujours cette faim des doléances, braisée sur les cils blancs marins. Toujours inaltérable verdeur de cendres croissant, un calme saumâtre brûle entre des rizières d'espoir. Suri, il ne saurait germer que la ronce des abandons perçants, l'air bleu de la peau rongeant l'odeur d'os frais des sourires, les frissons inaudibles brisant la fleur vénérée des silences, l'œil attardé des soirs plus glaciaux sur toutes les ambroises, sur les deux chairs uniques, sur la floraison de soie, sur la tiède récolte, car le désert des veines porte le goût busqué de ces marais choisis au cœur embaumé des nuits, et que le sang ne s'assouplit que dans la chute. Plus rien de sang, de chair, que des images, vagues soulevées d'une mer sans limite, de temps parfois la follement traverse des nuages gris, mais rien de plus, rien de moins, l'uniforme vie. Me plante au sol le rêve pour que grandisse un arbre de flamme, qui dira un jour l'appel de son essence secrète, comme une femme immobile face à mes voyages de sens et de son. Les égarements glissent sans égarer son sourire ultime. Pourtant je recherche l'immobilité, mais le désir s'immole sur ses lèvres sexuées. Son corps éperdument échappe entre mes doigts de terre et de tendresse. Le jour se redresse dans la nuit au milieu de l'astre froid. Femme du noir secret, emporte mon soleil sur ton hymen brûlant. Recouvre-moi de tes bras, déchire le voile noir de la contemplation, pour apparaître enfin avec moi à la lumière du nouveau monde, traversant les eaux arrondies sur l'ovule du verbe silence. Je voudrais te connaître dans l'ampleur intense, de l'intensité de ton ampleur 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 intense, de l'intensité de ton ampleur.